this child will be a boy, name him Jesus. Sa qai vosa vaqo o Meri ka kaya, e rawa vakacava, au sega ni bera ni kila e dua na tagane. Kena vosa vakaperitania, how can that be? I'm still a virgin. Sa qai vosa na Kalou ka kaya vei Meri, Meri, na ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Haleluya. Kau vakabauta ena bogi ni siga nidai, dua e vakarorogo tiko mai, iko na taura me nomu na lesoni ena bogi ni siga nikua. Emeni. Baleta na cava? Baleta e sega sara ga ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Vuki vei koya toka e yasamu, kaya vei koya, e sega ni dua na ka e dredre. Dredre tiko beka ga ko iko. Emeni. Dredre tu beka ga na yaloda. Dredre tu beka ga na nodaru vakasama. Dredre tu beka ga na nodaru nanuma. Dredre tu beka ga na ivakarau ni ciqociqo. Emeni. Turaga kei na marama, ena bogi ni siga nidai, ni vunautaki na vosa ni Kalou nikua, taura me nomu. Taura na ka e dodonu me nomu. Dau tukuni vakalevu, taura ga na lewena, biuta laivi na sui. E varogo tu beka mai e dua na Facebook, wherever you listening tonight, maybe you listening from the United States of America, or maybe you listening from an Asian continent, or maybe you listening, you watching from African continent, or maybe in the European continent, or maybe in the Pacific Rim, maybe from Australia or New Zealand, from Solomon Island, from Vanuatu, wherever you are, I tell you, my friend, absolutely nothing is impossible with God. Hallelujah. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na ivunau nikua ena levu tiko kina na tukuni yalo me challenge sara ga na nodaru bula. Ni Kalou e rawa ni vakayaco ka. Hallelujah. Praise the Lord. Ena yavutaki tiko mai na impossible to become possible. Ena dua na italanoa, na nodratou takoso ko Jisu me ratou lako ki Katara. Kaya na iVola Tabu, ena sa yakavi mai, sa vosa ko Jisu vei iratou na tisaipeli, a sa kaya ko koya, me tou lako yani ki tai kadua. Eratou sa vodo ki na waqa ni sa yakavi mai, rauta tu beka na 5 na 6, sa dromu tiko na matanisiga, eratou sa vodo ki waqa. Kaya na iVola Tabu, turaga kei na marama, ena lomaloma ni bogi, ena loma ni wasawasa, sa qai laba e dua na cagi levu. In the middle of the night, in the middle of the sea. Hallelujah. And there was a storm so severe, and the water start to come into the boat. And the Bible says, and the disciple were terrified. Sa ratou rere vakalevu na tisaipeli. Eratou sa veiraiyaki, sa luvu tiko na waqa. Eratou sa qai lako vei Jisu, eratou vakayadrati koya. Turaga, ni yadra, ni yadra Turaga, keitou sa mate. Sa duri ko Jisu, sa veiraiyaki, sa qai lako ki moiliu ni waqa, sa qai dusi ki na cagi ka kaya, cagi, ruru, wasawasa, maravu. Kaya na iVola Tabu sa vakasauri, sa qai dua na maravu levu ena loma ni wasawasa. A ratou sa utu sara ki tai kadua. Turaga kei na marama, na talanoa ya ena curu tiko kina na iulutaga oqo, that nothing is impossible with God. What is impossible with man is possible with God. What you cannot do, God can do it. When the mountain is too high, God will make it, oh, a valley in front of you. When the sack is empty, God can fill it up and running over, because He a can do God. Nothing, absolutely nothing is impossible with this God. Emeni. Lululu vei koya toka e yasamu, kaya vei koya, na ka kece e rawa. Vakabauta ga na Kalou. Vakabauta ga na Kalou. Vakabauta ga na Kalou. Haleluya. Au a kaya oti na italanoa, e rau na cici vata tiko na ulutaga, na ka e kaya na agilosi kei na ka e cavuta ko Jisu ena siga vinaka nikua. Kena imatai, vica ga na ka, e vica na dina lelevu au na vinakata meu wasea nikua. Haleluya. Na gauna e dau vosa kina na Kalou, e tiko kina na authority kei na power. Na ka ga e kaya na Kalou ena vakayacora ga ko koya. Kaya ko koya vei Meri, Meri, o iko na bukete, ko na vakasucu mai dua na gonetagane. Vakayacani koya ko Jisu, baleta ko koya ga oqo ena vakabulai ira na tamata mai na nodra bula, nodra ivalavala ca. Hallelujah. And Mary was asking, how can that be? You know that I'm a virgin. I have known no man. Vakarau tu, rau se courting tiko, rau se veitalanoa tiko kei Josefa. Emeni. Qai tukuna, rawa vakacava niu bukete ni keirau se bera ni veiyacovi? Haleluya. Turaga kei na marama, sa qai vosa ko Jisu ka kaya, sa qai vosa na agilosi ka kaya vei Meri, rogoca, na ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Na vosa ya, turaga kei na marama, ni sa kaya ko koya ena yaco, ena yaco. Ni dua na ka e kaya na Kalou, e kaya na Kalou. Ke sa kaya na Kalou ni ko uluna, o iko uluna. Ke sa kaya na Kalou iko na tiko i cake, iko na tiko i cake. Ke sa kaya na Kalou sa kaukauwa ko tiko koya vei kemudou, ka lailai ko koya tiko i vuravura. Ke sa kaya na Kalou ni rawata, ena rawata. Ke sa kaya ko koya ena vakarautaka e dua na tikina, ena vakarautaka e dua na tikina. Ke sa kaya ko koya ena lesu me, ena lesu me. Baleta o koya e sega ni tamata me dai. Tamata kece e dai. Kaya na iVolatabu, tamata kece e dai. Wili kina ko iko, wili kina ko yau, daru dai. Dua ga e tawa daudai, a Kalou. Ya na vuna sa kaya ko Jisu, tou lako i tai kadua. Haleluya. Eratou sa yamanaki na tisaipeli. Eratou sa vakavakarau na tisaipeli. Sa karoba tu ki na vanua. Eratou sa vakavakarau. Jisu e kaya ki tai kadua. Ke takoso na cagilaba, se takoso na uneune, se takoso na leqa, se takoso na mate, sa takoso na leqa, se takoso na coqa, na cava ga e takoso. Ena loma ni takoso ni veitakosovi. Na Kalou ke sa kaya ki tai kadua, ki tai kadua. There is authority in the word of God. Emeni. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou, se vakaevei? Kaya tiko vei keda na iVolatabu, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Haleluya. Kaya ko Jisu, dou vakarau. Tou na lako ki tai kadua. Ratou sa vakarau ena lomaloma ni bogi, ena loma ni wasawasa, lomaloma ni lomaloma ni vakaloloma. Amen. You know that situation come over your life, God allow it. Every situation you face, God allow it. So you can run to Him. Hallelujah. Kaya na iVolatabu, na ka kece sa caka, sa cakava ko koya. Sa sega ni dua na ka sa caka me sega ni cakava ko koya. So every situation you going through, don't become bitter. Don't become angry. God allow it so you can trust in Him. You don't want to have the things that happen to you to happen to you, but God allow it. Kaya na iVolatabu, everything is from Him, by Him, for Him, to Him. Ka kece sara sa caka, sa cakava ko koya. The family that you come from, that's up to God, not up to you. You don't choose to come from a iTaukei family. Au sega ni digitaka meu sucu mai e dua na marama ni Levuka i daku. Ena tikina o Matuku, ena yasana ko Lau, au sega ni digitaka ya. Me tamaqu na turaga ni Ogea ena tikina o Fulaga. Au sega ni digitaka ya. Au sega ni digitaka meu lai susu tu mai ena koro o Namuka-i-Lau ena tikina o Kabara. Au volai Fulaga, au vasu i Matuku, au susu mai Kabara. Au sega ni digitaka ya. Amen. Whatever situation that you in, God allow it for your goodness. Keitou tubu cake mai Namuka-i-Lau, keitou dau rogoca tu sara, kemudou sega ni kai vanua oqo. Keitou qai susu tu vei Tui Namuka. Keitou rogoca tiko, dou nanuma tiko, kemudou sega ni kai vanua oqo. Amen. Sa tukuna na tamai keitou, dou sa vuli, keitou lewa lo tagane, lewa e lewa. Ke bale, 8 plus 4 equals 12. Au lako mai na matavuvale le 12. Sa qai dau vosa na tamai keitou, dou vuli vakalevu, dou vuli vakaukauwa, dou lai rawata nomudou vuli, dou kua ni lako mai ke, baleta kemudou sega ni kai vanua oqo. Amen. So it build our life to be achievers. We came to Suva with that mindset. We must come and do our education good and buy a house. Situation that you're going through, my friend, God allow it so you can become a better person. Italatala, au curu valeniveivesu. Au kana marijuana. Na Kalou o koya e vakatara na ka me yaco. Sega beka ni taleitaka, o koya e vakatara. E nona na lewa. Kaya na iVola Tabu na Aisea na kena wase e 6, ena tikina e 9, ena sucu e dua na gone, ena soli e dua na gone tagane, ena vakatau ki vei koya na lewa. E yacana ko Veivakurabuitaki, a Dauvakavuvuli, a Kalou kaukauwa, a Tama ni gauna tawamudu, a Tui ni sautu. Haleluya. Jisu. Vuki mada vei koya toka yasamu, qai kaya vei koya, na ka ko curuma tiko qori mo vinaka kina. Na ka ko sotava tiko qori mo vinaka kina. Ulunivanua ko cabeta tiko qori mo vinaka kina. Duri tu qo e dua talatala dau kaseti. Emeni. Ia ka qai cakava na Kalou, qai cakavi au meu tamata kaukauwa. Sa qai tekivu ga na New Methodist ena 2002. Au sa kaseti tu, kaseti tu, kaseti tu. Sa qai vakayacora ga na Kalou meu tamata kaukauwa, meu tamata dau masu, meu tamata yadra vakaelefaniti, meu daku vakakrokotele, meu taukuku vakaikeli. Every situation you're going through, take it on a positive note. Emeni. Emeni. Sa tekivu na masumasu ena Mai TV ena 11 o'clock to 12. Sega tale ni dua na isoqosoqo lotu e Viti e live tu na veimasulaki. Baleta cava? I take it in a positive way. Kakase ga na kakase. Emeni. Dusi ga na dusi. Vakalelewa ga na vakalelewa. That's okay. E tukuna tiko o Major Sukani, vinaka vakalevu iko na dauveivakacacani. In fact, the barrier you face uplift your life. The mountain that you face make you to be a stronger person. Every difficulties, every hurdle, every barrier, every stoppage, and everything that come your way make you a stronger person. Tamata ga e dau tereni vakalevu e tamata kaukauwa e loma ni rara. Emeni. Lululu sara vei koya toka e yasamu, kaya vei koya, iko sega ni tamata kaukauwa baleta iko levea taucoko ga. Problem ga leve, problem ga leve. Lako ga mai na problem, duck. Lako ga mai na kakase, ko vuni. Lako ga mai na vakalelewa, ko tu i muri. You want to be in the good book of everybody. You become a man pleaser in everything that you do. Stand by your life and stand by your principle, and especially stand by your God. Amen. Challenge taki au na bula nei Isireli Folau. Va na milioni na contract e biuta. Me kakua ga ni biuta na Kalou. What a man. What a mighty young man of God. Va na milioni na nona kontaraki. Qai tukuni vei koya me vakatusa, me kere apology. Qai tukuna o koya, no, my God becomes first. My rugby becomes second. Va na milioni, veiwekani, va. Va na milioni na ilavo ni Australia. So you change it into Fijian currency, it comes to about 6 million contract. Tukuna o koya, you can look, you can take your rugby back. The best fullback in the world at the time. Emeni. Qai vakacava o iko mo vaya? Hallelujah. Kakua ni dau masu ina nomu office. Ke ko via masu, lako i tuba. Ke sega, ko na sake. O, sa vinaka cake, vinaka cake a sake. Io. Se ko sa sega ni via masu. Valenilotu, Jisu ga, Jisu ga, au kalougata mai e vukumuni na Karisito daidai. Dua ga na ka lailai challenge taki na nomu bula, matai ni ka ko viritaka o Jisu. Curu ga i tuba dua i sipi tavako. Curu ga i tuba veiwali. Amen. You becoming a Judas Iscariot. Hallelujah. Oh, vakavinavinaka mada vua na Turaga. Vica na ka au na wasea nikua, kena imatai, ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Hallelujah. Na ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Kaya vei keda na iVola Tabu ena Joni na kena wase 2, sa maca na waini mai Kena mai Kalili. The wine finished in Cana in Galilee. And the mother came to Jesus. Jesus, do you know that the wine is finished now? And Jesus said, how that to you and to me? My time is not yet here. Me vakacava kina vei iko vata kei au, se bera ni yaco mai noqu gauna. Emeni. Au kaya tiko oqo na ka e dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Haleluya. Kaya vei keda na iVola Tabu, rogoca oqo. Na nona takoso na Kalou ena gauna ni sega. Kaya vata kei au, sega. Kaya vei koya toka e yasamu, sega. Kaya tale vei dua toka e yasamu, sega. Sa oti na waini. Sa dua na madua levu sa vakarau lutuki ira na veiwekani. Sa mai oti koso tu na waini. Sa qai duri cake ko Jisu ni oti vakalailai nodrau veitalanoa vata kei tinana. Sa qai lako ko koya vei iratou na dauveiqaravi ka kaya ko koya, dou vakasinaita na saqa e ono. Normally, it's tradition and culture in the land of Judea and Samaria to have six jars to wash away the dust from their feet and to wash away the dust from their hand. And Jesus said, fill up the jar with water. And fill it right to the brim. Dou vakasinaita na saqa ena wai, ia me sinai sara ki cake. Sinai, seta pa pa se pa. Sa qai kaya ko koya, ni sa sinai, dou qai takiva na wai, dou kauta vei koya e lewa na magiti. When the jar is full, and fetch water and take it to the one that distribute or in authority of the food. Ko koya me tovolea na waini, o koya e sega ni kila e kau mai vei na waini. Sa lako mai na waini, sa tovolea, sa vuki ko koya vei taukei ni soqo, sa kaya ko koya, na cava kemudou cakava? What are you doing? What culture is this? Our normal culture is to drink wine, the good one, when people are drunk and just give them any wine. But you are different. You give us good wine, but this one is the best. Iko kila na cava e waini vinaka kina? Baleta na waini qo e saqa mai lomalagi. Emeni. Ena loma ni soqo, turaga kei na marama, qai kau yani na waini qo me sogota na madua, na leqa, na soqo sa na vakarau veisau me vakamadua vei ira na veiwekani. Ni ra lako mai na veiyasana vakaNasareci, na veiyasana vakaKalili, me ra lako mai ki na soqo i Kena, me mai caka kina na soqo ni vakawati. Sa bera ni oti na soqo, sa oti tu na magiti. Ni bera ni oti na soqo, sa oti tu na ka e vakayagataki. E sega ni kena ivalavala vei ira na Jiu. My friend, that you are standing here today, you know, sometimes we hit the lack, the nothing, not enough. Hallelujah. That's when we have our God to come in. Gauna e sega kina, na gauna e lailai kina, na gauna e drekea kina, na gauna e sa mai oti kina, sa qai dau laurai kea na Kalou eda qarava. Vakasausau mada vua na Turaga. Caka dua na youth rally mai Savusavu, mai Vanua Levu. Era youth rally tiko kina New Methodist. Rauta tiko ni 400 vakacaca na youth i Viti era soqo tiko mai Savusavu. Ena yakavi ni Vakarauwai vakaoqo, rauta tiko na 3 na 4 na kaloko na yakavi, eratou sa lako mai na italatala, eratou kaya, Qase levu, sa oti kece na meat, sa oti kece na ika, sa sega sara ga ni dua na ka e tu, sa vo tu ga na dalo, sa vo tu ga eso na uto, sa vo tu ga na tavioka. Keimami qai break. Me break na keba ena yakavi ni Siga Tabu. Me qai vodo mai na Sofi. Me yaco mai Suva ena mataka ni Moniti. Emeni. Ia na kakana sa oti koso tu ni oti ga na vakasigalevu na Siga Vakarauwai. Au tukuna, vakalevu ga na ti, vakalevu ga na drau ni moli, vakalevu ga na suka. Qai so mai na masima me caka na peke masima. Ia dou nanuma tiko ga, qo na nodra soqo na luve ni Kalou. Yakavi o ratou lai tai lou, lou ni lovo mai Naidi. Biubiu mai na Yaroi, kevaka eda kilai Savusavu. Ko biubiu mai Yaroi, ko na takosova na tauni, cabe cake. Sa qai lako yani mo lako i Naidi, sivi na airport mai Savusavu. Sivi vakalailai na airport, dua na ibinibini bulumakau era taubale tu mai. Kauti ira tiko mai o koya e veiqaravi, na itaukei ni bulumakau oqo e tu mai Australia. Haleluya. Eratou veitalanoa na italatala, dua mada ga na saga ni bulumakau oqori me vakayagataki na yakavi nikua vei ira na noda gone. Emeni. Au kaya tiko oqo, turaga kei na marama, ni Kalou e dau veisotavi ena gauna e sega, na gauna e leqa, na gauna e drekea, na gauna sa taki veiyaga kina, sa qai yaga kina na Kalou iko qarava. Haleluya. O ratou lai tai lou mai Naidi, o ratou sa lesu mai kina i lou, na ilou ni lovo, ena umaumaki vakaivua ena Siga Tabu. Emeni. Ke tutu na umaumaki levu duadua i vuravura, me volai na Guinness Book of Record. Qo, vakarau caka mai Savusavu. Haleluya. Ia ni qaravi tiko ko Jiova Jaire, na Kalou sa dau vakarautaka. Eratou yaco mai na airport, sa caka tu i kea e dua na coqa. Sa coqa tu e tolu na bulumakau mate vata kei na dua na 3 ton. Sa duri mai na itaukei, o koya ka qarava tiko na bulumakau. Sa tukuna o koya, ni volai tu na baba ni lori, New Methodist. O kemudou soqo tiko i tauni, nomudou youth, io. Tolu na bulumakau davo tu qo. I can only look after one. You can take two. Haleluya. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Vakarau caka tu na soqo ena 5 na kaloko na yakavi na foso mai Savusavu. Sa qiritaki ni vei au e rua na bulumakau. E rau sa tu mai Yaroi, e rau sa lili tu na sagana e muri. Sa drudru tiko me ivakayakavi na siga Vakarauwai. Katalau, rogoca. Sega ni dua e dau katalau bulumakau. Katalau na Siga Tabu. Vakasigalevu na Siga Tabu. Qai vavi tale ga mai na steak me ka ni vakayakavi mai ena sofi. Ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Turaga kei na marama, niu mai vunautaki Jisu tiko, sega ni baleta niu raica na iVola Tabu, baleta ni o koya e salavata kina na noqu bula. I see the hands of God every day of my life. Au masulaka na draki me kele na waqavuka. Au masulaka na pailate me mai vukataka na waqavuka. Au masulaka na ijini sa sega ni start rawa. Au masulaka, rogoca, e 200 million e dua na isau ni waqavuka. E masulaki me cakacaka. E masulaki me start. E masulaki me vuka. E masulaki me ro. E masulaki na cagilaba me toso. It happens so many times. Ni dua ga na aua 10 na miniti na lako i Toga. Biubiu mai Nadi na waqavuka sa draki tu mai Toga. Sa tukuni tu mai na draki i Toga. The weather is getting lower and lower. E tu na minima. Ena minimum wind, minimum rain, minimum visibility. Ke sa yacova ga na minimum, e sega ni dodonu me lako na waqavuka. Au sa qai dau masulaka for so many times. E yaco mai Vanuatu, e yaco mai Toga, e yaco mai Apia, mai Faleolo, mai Apia. So the Jesus that I'm talking about, it's not only that I read in the book. I saw him walk with me every day of my life. Amen. Amen. Ko cei me masulaka dua 737? Davo tu, o ratou na engineer sa fail. Ka kece sa oti. Sa vakarau walk out na pailate ni sa out of hours. Qai caka ga e dua na masu mai lotu, mai Nadi. Na waqavuka e kele tu mai Nausori. E kidacala na tamata ni sa start na ijini. Ya na Kalou kau kaya tiko nikua. Nothing is impossible with God. Turaga kei na marama, sa yaco mai na bulumakau oqo. Rua na bulumakau yadru lelevu. Era kana ko na, o ira na gone, voleka ni 500. Mai Savusavu. E vo tale. Haleluya. Kau tale mai Suva na kena sui, o ratou saqara yani o ira na qase ni lotu mai Savusavu. Emeni. Nothing, absolutely nothing is impossible with God. Kila dua na leqa levu e tiko vei keda. Keda lako tiko i lotu, da sega ni vakabauta na Kalou. We are going to church, but we don't believe in God. Talatala, I believe in God, but why are you smoking? Why are you drinking kava? That is not a sign of believing in God. Kaya na iVolatabu ni dua na tamata e tu vata kei Karisito e buli vou. Buli vou vakacava? Sega tapako, sega daidai, sega lasa i tuba, sega wedewede. Emeni. Sega vei koya spirit ni garo. Emeni. Haleluya. Ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, au via kaya tiko oqo. Na gauna sa kaya kina o Jisu, "Let us go to the other side." O Tomu se o Jeke, they will go to the other side. Cyclone or earthquake, they will go to the other side. No engine, no sail, they will go to the other side. Ni sa kaya ko Jisu, i tai kadua, i tai kadua. Vakasausau mada vua na Kalou. Haleluya. Emeni. Kaya vei keda na iVolatabu, meu na tomana kina na kena ikarua, ena Marika na kena wase 4. Sega wale ga ni lutu na kaukauwa ni nona vosa, e tiko kina na authority kei na power. Haleluya. Na lako vata kei Jisu ena tu ga na kena vakalatilati. Emeni. Gauna sara ga ratou tu kina na lomadonu, ni lomadonu. When they are in the middle of the night, in the middle of the ocean, then the cyclone came. Dua na draki levu qai yaco mai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, nomu sa digidigi lako vata kei Jisu, nanuma tiko na cagi uru kilitoni ena tarai iko. Lako vata kei Jisu e sega ni tautauvata mo lai sara qito. Lako vata kei Jisu e sega ni tautauvata ni o iko gone ni Lau, iko gone ni Lomaiviti, iko gone ni Kadavu, se iko mai Cakaudrove, se Bua, se Macuata. O Ba, se o Ra, o Nadroga vata kei Navosa, o Serua se Kenemosi, Naitasiri, o Rewa kei Tailevu. Sega. Walking with Jesus is a little bit different. Because you are walking with the Holy Spirit. That means the world will hate you. Ni ko lako vata kei Jisu, ko vuravura ena cati iko. That's why they killed Jesus. Why they killed Jesus? Why? They killed Jesus because he was talking about God. He killed Jesus because he was saying, "Your church, your denomination, your religion is nothing to do with this God." Era wadra na tamata, ko ira Farisi, ko ira vunivola. O rau na veivugoni, ko Kaiafa na bete levu. Emeni. O Ananaiasa. Sa qai rau tukuna, o ka qori me vakamatei. Whenever you want to serve God in spirit and in truth, people want to kill you. E so era vosa ca tu na Facebook, vaka sara ga e dua na ka ca au cakava vei ira. Why? The spirit of this world, they hate when I talk about drunk. They hate me when I talk about you, when you are homosexual, you go to hell. When you commit adultery, you will go to hell. Hell is waiting. And the spirit of this world hate that. They want the people to be blinded. Nobody should mention hell. You must cover hell properly. So the people of the world, they don't know anything about hell, because hell is real, but heaven is yours. Emeni. Ni vunautaki mateni. Ko cei talatala qori? Se qai lotu wale ga. Se qai kaya tu na iVolatabu, ko ira na dau mateni e sega ni nodra matanitu ni Kalou. O talatala vei Vitalia veitakatakavi tu na nona senior ni seniority. Ke mateni tiko talatala, ena mate lako i eli. Ke mateni tiko father, ena mate ena lako i eli. Ke mateni tiko dauvunau, ena mate ena lako i eli. That is the truth. And the truth hurts. E mosi na dina ni tukuni vei keda. Hallelujah. Emeni. Ia kevaka ko lomana na nomu bula, kevaka ko kauwaitaka na nomu bula, ciqoma na dina, baleta na dina na sereki iko. Kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, sa ola a cagi. Na cagi e kila ni davo tiko o Jisu. Sa yavavala a ua, sa vodo ki waqa. Na ua e kila e davo tu ki kea, o koya na Alifa, o koya na Omeka. Hallelujah. The Bible says, then Jesus stood up. He came to the front and say, "Wave, sit down. Wind, shut up." Na ivalavala ca ena sagai iko tu ga, veiwekani, cauravou, na gone yalewa. Rogoca, when you have sex before marriage, dua na ka yaco vei iko, i eli. Ke ko coqa, ko se bera ni veivutuni, ko na lako i eli. Na yacana na fornication, se na fornicators. Emeni. Having relationship before marriage, and you having sex, you enjoying sex. Remember, the devil is laughing at you. Because if anything happen to you, you become a resident of hell. And the devil hate when somebody talk about hell. Ko cei vunautaki eli tiko qori? Dou vakacacani koya mada. Dou vakacacani koya. Dou vakacacani koya. Dou vakacacani koya. Me galu, me kakua ni vosa, me galu. Ko cei vunautaka tiko qori na katavako? O cei vunautaka tiko qori na lasa i tuba? O cei vunautaka tiko qori na pufutaka kei na qauri qase? O cei? O cei? O ka qori me attack-taki, o ka qori me vakacacani. Me kakua ni cavuta tiko e lasu. We must be very inclusive. We must have understanding. Emeni. Emeni. Vakasamataka, o ira na dau butako, they want to, we want our right. We are professional robbers. We want our right. Nobody should speak against us. Because this is the way we are. We born robbers. Huh? Ra lako mai ko ira dau kucu. We are the rapists. Why you people talk about us? Every time somebody rape, you put it in the radio, you put it in the news. We have our right. Everybody want their right. But everybody are wrong. Only Jesus is right. Amen. So ra taubale ra tukuna tiko, "We want our right. We want our right. Our right, our right, our right." Amen. Amen. Raica na ka e cakava tiko na tevoro ena lomaloma ni lomaloma ni lomaloma ni nomu bula. Don't be fooled, my friend. That's why we have the Bible that is written. Kaya na iVola Tabu, ko ira na dau dara, ko ira na dau qaravi matakau, ko ira na dau yalewa, ko ira na viavia yalewa, ko ira na veimoceri vakatagane, ko ira na dau butako, ko ira na dau kocokoco, ko ira na dau mateni, ko ira na dau veivakasosoani, kei ira na dau kovekove, sa sega ni nodra na matanitu ni Kalou. Me vakamatatataki tale vakacava ya? Hallelujah. I don't know the pastors that they are drinking kava and they say they don't get drunk. Oh, you must be kidding. Amen. Au vunau mai Namalata mai Kadavu. Otioti ni bogi au kaya, na Yalo Tabu ni Kalou sa kaya vei au, ni so vei kemuni na cauravou qo ni tei marijuana tiko, lako mai ki na altar bogi nikua. Mataka keitou sa na lako i Suva. Ke ko via bula mo calati Naboro kei Korovou, lako mai nikua. Mai tukuna na vanua ko tei marijuana kina. Ena noqu itavi vei iratou na ovisa. You must surrender now. Macawa sa oti au raica 30 million worth of marijuana ena koro sara ga, le lima na cauravou mai na koro sara ga au vunau tiko kina. I'm not standing here because I want to stand here. I'm standing here because of the revelation of God. Hallelujah. Au tukuna bogi ya, na Kalou e kaya tiko vei au, so na cauravou ena Malata, kemuni tei marijuana tiko, mai, lako mai ki na altar. Mai surrender vei Jisu. Mai kaya na vanua ko tei marijuana tu kina. Ni keitou na lako, ena qai vakasasa mai na ovisa. Emeni. Vinaka cake mo mai vakatutusa. Vinaka cake mo cici mai. Qai ca ga ni toboka na nomu loga ni veimarijuana o ratou na ovisa. Bera ni keitou lako mai sa kele yani e rua na speedboat ni ovisa. Haleluya. De dua o iko vakarorogo tiko nikua. Nomu bogi nikua mo cakava kina e dua na decision. Ena lomaloma ni nomu lomaloma. In the middle of your middle of doing something, you need to check yourself and repent tonight. Sega ni dau lutu vakacalaka na vosa ni Kalou, e lutu ni kila tiko, e rawa ni dua ga vei keda. Emeni. Rawa ni dua ga e vakarorogo tiko nikua, e nomu tiko na vosa ni Kalou oqo. Haleluya. Vakatatao na lako ga mai. O Caqi Kilitoni ena lako ga mai. Emeni. Ia ko Jisu, ni sa kaya ko koya ki tai-kadua. Ki tai-kadua. Sa kaya ko koya, au sa lako mai me rawa na bula, rawa vakalevu sara. Ke bale ke dua e duri tu nikua, dua e vakarorogo. Maybe somebody that you are listening to me, you are not standing there by accident or incident or coincidence. You are standing there. God ordained your life to hear this message tonight. Just like when I was preaching in the carrier stand, a major in the Royal Military Forces was listening from Tiberias. From Tiberias, he surrendered his life to Jesus. We heard the testimony tonight. On the 6th of June, he surrendered his life. He never knew that he will join the Australian Defence Force. Never. O koya e soli bula ga mai Isireli. Because your decision today determines your destination tomorrow. Nomu digidigi nikua sa na vakatulewataka na nomu veisiga ni mataka. So beka vakarorogo tu nikua na leqa, tavutu, na tao. Emeni. Qori na barriers. Qori na ka e vakalatilati. Sega ni vinakata na cagi, sega ni vinakata na ua me ratou yaco i Katara. Matai, baleta ni vosa ko Jisu. Kena ikarua, e dua na cauravou e tiko mai Katara, e curumi koya tiko e 2000 na yalo velavela. You are standing here tonight, and I don't know your situation. I don't know what you're going through. I don't know the height of the mountain that you're climbing. I don't know the deep valley that you are going down to. I don't know. But all I know that what is impossible with man is possible with God. Vakasoso mada vua na Turaga. Oh, high five vei koya toka e vamu. High five vei koya. Vakalatilati, na vakatatao. Emeni. Emeni. Levu na gauna sa qai tekivu na ministry, keitou lako yani na veikorokoro. Levu na vakalatilati, levu na vakatatao. I have witnessed, o talatala e mate. I have witnessed. I have witness e mate o koya, koya dau vosa, suruia se lako lai vakaucaca. I have witness. It's more than 17 years from 2002, especially when we start with Souls to Jesus from 2005. Nikua sa mai 2019, so from 2005 to 2015, sa 14 years I've seen na tamata era mate, na tamata veibiu, na tamata e vakamaduataki, na tamata e curumi tevoro, na luvedra e vakawati tu vata kei na dua na tevoro, because they speak against the things of God. Koya gona au sini vunau tiko baleta na ka ga au kila na iVola Tabu. Au vunau tiko baleta ni salavata tu vata kei Jisu. I've seen the hands of God. Vica na italatala qase ni wasawasa era mate. Era vosataka ga na ka e caka tiko. Emeni. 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 Ya na vakadomobula ni ka e dau vakatatao. Duri cake o Jisu qai kaya, cagi. Haleluya. Ruru. Wai. Maravu. Baleta cava? Baleta e kila tiko o Jisu na veivakabulai e dodonu me lai caka e tai kadua. De dua ko vakarorogo tiko nikua, o lotu suka, lotu suka, lotu lomalomarua, lotu pekea, lotu bosoka. Au via kaya vei iko na siga vinaka nikua, it's about time you make decision. Change your lifestyle. Emeni. Kua tale ni vaqitoqito, kua tale ni vakarorogo i tuba, kua ni vakarorogo ki na cagi, kua ni vakarorogo ki na uca. Haleluya. O ratou na tisaipeli, kaya na iVolatabu, they were frightened because of the wave. Ei, o koya e davo tu ga, tu cake na wamalai, rogo na didivara, multiply na kakana. O ratou sa lai rerevaka na ua kei na cagi. O ratou sa sini rerevaka o koya e lewa na ka kece ga. Emeni. I'm very bold in preaching like this because I know the God that I serve. Era vosa na tamata. Era dusi na tamata. Au tukuna, none of them put the plate of food on my table. I drive good cars. I live in a nice house. I pray for people to restore their marriage. I pray for people that have been discharged from hospital. Sa tukuni lai rua na macawa, sa tukuni lai dua na vula. I've seen the hands of God move. Au na sini cicivaka na palimedi me veisivi tu yani, koya e dua e wheelchair, o koya e lako tu ena stretcher, o koya e keveti yani, o koya e yabeni yani. Au na sini kauta na vanua ni palimedi. Because none of them will do anything. Se cava? They will take it to a person that they know there's a connection with God. Hallelujah. Ni kavoro na matavuvale, sini tukuni vei boso. O boso mada ga e kavoro tiko na matavuvale. Ni lasa i tuba ko ta, e sini cicivaki vei director, sini cicivaki vei manidia. O manidia mada ga e rua tiko na nona valenikuro. O director mada ga e tolu tu na nona valenikuro. Hallelujah. Amen. Se lako ena vei police station me sini tukuni na tamata. Ka oqo e baca, ka oqo e mavoa. Siga Tabu sa oti keirau biubiu mai Laucala, keirau takoso i mid road me keirau lako i Namuka-i-Lau ena vunau. Dua na cauravou sa lauvacu tiko mai mid road, veitaubasai ga ki na vale tabatolu. Sarasara tu mai na tamata, vale tabadua, vale tabarua, vale tabatolu. Dua na lotu e caka tiko na hall, e yasa ni taxi. Tamata ra duri tu i kea, vakaisulu lotu. Sega ni dua e vukea, dua na cauravou sa lauvacu tiko, sagai tiko me mate. Keirau lako mai ki vei qase Sukani, au tukuna, Cawiri, kele sara ga ina vanua e lauvacu tiko na cauravou qori. Kele ga yani, au curu i tuba, au tukuna, brother, au biligi koya, a rauta. Via vakamatei, au via vakamatei koya qo. Emeni. Sa rauta, sa rai ga mai o koya sa lako. Au sega tu ni bau rai tale o yau se cava e cakava se na retaliate mai. Baleta ni matanitu. Au sega ni kila e high tu na drugs, se high tu na cocaine, se high tu na marijuana. Anything can happen to me. Baleta cava? Au vakila ni lako vata tu kei au na Kalou. Au sa tomika cake na cauravou oqo, na gauna tu au tara kina na tabana qai moqe. Sa kavataka ga na uluna. Au tukuna, sega ni o yau vacuki iko tiko. Sa lako koya vacuki iko tiko. Duri, duri. A qai rai mai. Sa dra wale tu ga na matana, mavoa lelevu. Au sa taura na nona sikileti, au luvata mai vakaveimama, au sa qai quse tiko kina na matana. Au tukuna, iko mai vei? Lako mai vei? Ko tiko i vei? Au tiko mai Navua. A cava o mai valata tu i? Au lako tu mai na bogi mateni. O kila vanua ko duri tu kina? Sa veiraiyaki. Sega. Sa rai mai o koya, talatala, iko kilai au? Io, talatala Atu Vulaono. Au sega ni dau taleitaki iko. Biuta mada vakatikitiki, nomu sega ni taleitaki au. O iko leqa tiko. Sa keveti koya. Au tarova na taxi, qai sega ni dua na taxi. Ko cei a draiva ni taxi e via lako i Navua? Dua tamata matanitu mavoa. Sa kila ga sa tarai tale tu ga na nona taga. Emeni. Sagai tu me tarova e dua na taxi, sega ni dua na taxi e kele. Lako yani dua na turaga ni Viti, au kila ni ovisa, au raica ga nona ikotikoti, au raica ga nona italanoa, au kila ni ovisa. Au tukuna, taciqu, iko rawa ni kauti koya oqo i Navua, se kauti koya e dua na station me moce mada ga kina. Sa mavoa levu. Sa tukuna o koya, via raica balavu na. Au sa taura sara na noqu bausi, au taura kina $50. Au tukuna, taciqu, qo me isau ni nomu waiwai, kerea, lai droptaki iratou i Navua. E tukuna o koya e tiko mai Naitonitoni, se mai Nadra, Wadradra, dua na vanua ya. Se mai Vakabalea, a mani levu ga yaco mai Navua. Emeni. Sa veiveireki tu na cauravou qo, vaka sa mai pote tu yani. Baleta o koya sara ga dau cata, tukuna o koya, au dau sega ni taleitaka nomu ivunau. Au dau cati kemuni. Ia na ka yaco vei au nikua. Au tukuna, o, awa, qai vakatutusa vakamalua. Sa qai mada ga mo bula. Emeni. Sa vakarau vodo na motoka, sa lako mai na turaga qo, au kila ni ovisa. Suliata mai dua na T-shirt. Mai na dra sa lako tu ga. Sa qai biu na mat kece, na car mat kece, sa qai biu na dabedabe i muri me davo kina. Sa qai taura tale $20. Sa qai tukuna vei koya, qo e sega ni sau ni motoka, qo mo lai volia kina e dua na ka kauta i vale. Turaga ni vei? Turaga ni Vanua Levu. Vanua Levu mai vei? Macuata. Macuata mai vei? Namuka. Sega ni vaka tu qori e dua na kai Namuka. O yau Namuka naba dua. Lako i vale, lako nomudou. Emeni. Turaga kei na marama, ni sa kaya na iVola Tabu, kemudou na cina, kemudou na cina. Sa kaya na iVola Tabu, kemudou na masima, kemudou na masima. Haleluya. Siga Vakarauwai ya, Siga Matabu ya, Siga Tabu, Moniti, Tusiti. Au masumasu tiko i baravi. Rau tiko na veimama ni 4. Masumasu, au vakavinavinakataka tiko na Kalou. Mudre tiko na cagi, ko vakila ni batabata tiko na mataka, vica na mataka oqo. Au vahu tu ga, au vascarf tale tu na batabata. Haleluya. Voleka na 6, kele mai dua na lori. Dua na veiwatini lako mai. Keirau kila sara ga ni keirau na raici kemuni ke. Oi, na motoka tiko qo. Me masulaki. Sa lako mai, masulaka na motoka, masulaki oti. Keirau lako sara tiko i Lautoka, e dua ga na neirau vakavinavinaka. Rau solia sara e dua na waqa ni vola. Au raica na waqa ni vola ya ni palasitiki, au raica kina na noti e tu i loma. Au tukuna sa dua na tamani lavo levu, au sa raica ga ni au sa rawa ni assess-taka na ilavo tu i loma. Sa dua na ilavo levu. Tukuna sega, keirau sa nakita lotu mai. Sega ni qai yaco ga vakasauri, keirau sa nakita tu mai. Emeni. 70 ga na dola au vakayagataka vei koya na cauravou. Sa sagai tiko me mate mai mid road. Au lai wilika na ka rau solia vei au e 7,000. Sega na ATM, sega ni loma ni baqe. Kaya na iVola Tabu, dou dau soli, ena qai soli vei kemudou. E ivakarau vinaka, tabaki sobu, kuretaki, vuabale sara. Rogoca, rogoca, rogoca. Era na solia na tamata, kaya vata kei au tamata. Ena sega ni lutu mai lomalagi. Sega ni kauta mai na ruve. Sega ni ciri mai wasawasa. Ko ira ga tamata era qai solia vei iko. Au lomana ga e dua a gone ni Namuka, Macuata. Au solia ga, au vakayagataka ga e 70 na dola vei koya. Keirau sega ni veiwekani. O koya mada ga e kaya ni dau cati au. Meu dabe tu na seawall, no ATM, no bank. And it was about 6 o'clock in the morning. Me basika tu e dua na envelope e tiko i loma e 7,000. How can you explain that? Ni gauna e via vosa kina na tamata, na tamata e sega ni kila na Kalou ko qarava. Ni ra via dusi na tamata, na tamata e sega ni kila na Kalou dau veivakarautaki. Ni gauna ko toso kina vata kei na Kalou, kakua ni vakarogoca na domo ni ua. Kakua ni vakarogoca na domo ni cagi. Na itavi ga ni ua, na itavi ni cagi, me vosa tu vei iko. Era voce na lalai. Emeni. Veibiau era vosavosa mai. Na itavi ga ni cagi, na itavi ni ua me vosa vei iko. Mo to rise to another level, to go to another dimension, to go to another height, to go to another mountain top. Na levu ga ni veivakacacani, na levu ga ni tatao, na Kalou na biuti iko tale ki dua na level. Vakasausau mada vua na Kalou. Emeni. Gauna au dau talanoataka vakalevu. Gauna lai vuli pailate kina o Fia. Sa tukuna mai o ratou na instructor, "Go and tell your father not to waste his money." Emeni. Because you don't take physics and maths in your form 6, form 7. Learning how to fly will be difficult for you, Lewa. Lai tukuna ga vei talatala, lai tukuna vei nomu dad me kakua ni vakalusia na 65,000 ena nomu mai vuli pailate. Baleta iko sega ni tauri mathematics. Emeni. Sa lako mai o Fia. Haleluya. Sa tukuna qo, tukuna, okay. Au via tukuna tiko na vuna ratou cici kina na tisaipeli. Gauna sa yavalata kina na waqa, o ratou sega ni lade, o ratou sega ni vaqara iqaloqalo, o ratou sega ni kaci tale eso na waqa lalai. O ratou lako vei dua e davo tiko ya. Kaya vei koya toka, sa mai tiko qori e dua na Jisu. Ni ko sotava na dredre, wake him up. Ni ko sotava na dredre, call on his name. Kaya ko koya, dou mada mai, tou veitalanoa mada. Sa kaya ko Jiova, ke sa ka kulakula na nomudou ivalavala ca, ena vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakakula, ena vaka na vutika ni sipi. Dua na cauravou, vakarogoci au tiko nikua. Lako mada vei Jisu. Talatala, o yau dau kana marijuana, lako mada vei Jisu. Talatala, o yau dau driva, lako mada vei Jisu. Nomu leqa, nomu tavutu, nomu dredre, lako mada vei Jisu. Sa vodo na waqa, o ratou sa kaya, Turaga, keitou sa mate. So death is already there. And yet they run to Jesus. They never took on their life raft. They never call for small boats to come. Au sega ni kila na dredre ko curuma tiko. Kua mada ni taura nomu iqaloqalo. Lako mada vei Jisu nikua. Sa lako mai na luvequ, tukuna, tou lolo, tou masu. Dua na Esiteri. Dua na Esiteri, tekivu na Esiteri, qai tarava yani. Tolu na siga na Esiteri, qai vitu na siga na 6 to 6. Dry. Me 10 na siga ni tou lolo. Let us go to God. If you don't take mathematics and physics in Form 6, o koya e vuli mai Wesley College. Matai ni gone ni Viti me head girl mai Wesley College. O Fia Vulaono. Emeni. Au tukuna na Kalou ko a dau vunautaka mai Wesley College ena vakatakilai iko i ke. Na Kalou ko dau action song taka ena gauna keitou se tiko kina na lotu Wesele. Iko dau polo tu kina ena gauna ni Sunday school. Na Kalou oqo ena vakatakilai iko nikua. Turaga kei na marama, ni oti e walu na vula, e tekia dua na isausau vou o Fia Vulaono ena nona rawata na commercial pilot's license. Sa liu na nona private pilot's license within 8 months. Sega na physics, sega na maths. Era kaya na qasenivuli ni dauvuka, sega ni dodonu me mai vuka o koya. Ena struggle. Because flying is all about physics. Mathematics only help you because of your calculation. It's all about the principle of physics, aerodynamics. Me qai dua na gone yalewa e sega tu vei koya na mathematics kei na physics ena Form 6 kei na Form 7. Forget about pilot. Keitou qai cici ga vei Jisu. O tamana dau vunautaki Jisu. Na veiwatini e veilesuvi baleti Jisu. O ira na cauravou ra lesu mai na boro, era veisau. Ko ira dau veilewai e talaci nodra kisi. Me sega vakacava ni vakarorogo tu na Kalou? Maybe somebody listening to me tonight. Kua ni vakatara na dredre, na tavutu, na tao. Kua. Dua beka na cauravou tukuna tu, o yau sa dau tukuni tu ga black sheep. O yau sa dau tukuni tu ga sega na betemu. Sa dau tukuni tu ga vei au talatala vakaoti kakana. My neighbors look at me in a very different way. I got no hope in this life. Shut up, sit down. God has something for you. Ke ra sa kaya na tamata e tawa rawa, na Kalou e kaya e rawa. Meu tinia na dua na italanoa. Dua na cauravou e beci. Sa ratou pareitaki me sa dua vei iratou me lumuti. O koya sega ni kacivi. Sa lako mai ko Samuela. Ena imatai ni Samuela, kena wase 15, 16, 14, 15, 16. Rogoca kina italanoa oqo. Sa lako mai na parofita. Sa raica, ko oqo e wadrovu. Ka oqo me tui sara ga. Lako tale mai me dua, o ka oqo damudamu vinaka na yagona. Very handsome. Raica tale e dua, masela, bani. Oh, this one will be just right to sit on the throne. Nona rai tiko na parofita oqo, sa vosa vei koya na Kalou. Samuela! Samuela! O iko sa raica na ka e sau. Ia na Kalou sa raica na ka e loma. Na cauravou e dau biligi. He was only good to look after the sheep. He was not qualified to join the army. Maybe he was too young, he was too thin. Sega mada ga ni dau kacivi me mai vakayakavi. Sa qai kaya na parofita ko Samuela, Jese, eratou oqo na luvemu taucoko? Sa kaya o koya, io. Jese, is this all your children? Sa qai kaya o koya, there is one who looks after the sheep. Sa vuki ko Samuela sa kaya, go and call him, because we will never sit down until God told me to anoint the one to be the king of Israel. Iko rai dabe tiko nikua. Dau soqo kura kei Namuka, dau cati tu noqu bula, baleta dau susu mai Qauia. O ratou a gone mai Qauia, o ratou a gone Namuka tiko i Qauia, o ra gone ca. Kua sara ga, kua sara ga ni ra mai veimaliwai kei ira luveda. Era gone dau veibuturake, era gone drivadriva, era gone valavala kaukauwa. I was rejected. Nobody want to listen to me. Au Dux i Ratu Sukuna. Au sega mada ga ni form captain. Au sega mada ga ni prefect. Baleta cava? Au tamata biligi. Baleta na noqu ivalavala. Tamata valavala kaukauwa. Emeni. Au sega mada ga ni form captain. Au sega mada ga ni prefect me yacova niu biubiu i Ratu Sukuna meu lako yani university. Au toptaka na mathematics. Au toptaka na physics. Au toptaka na chemistry. Au toptaka na technical drawing. Au toptaka na noqu class. Au Dux na koronivuli. But my character was not good. Thinking about talatala. Kevaka sa rawa ni cakava vei au na Kalou. Ya na vuna au dau vunau kina, au na sega ni cegu meu raica e dua na cauravou me lako cake mai. Au sa kaya oti ni soqo na vanua o Namuka. Keitou lako yani na cauravou ni Namuka tu mai Qauia. Sa ra mataca kece ga na marama, sa ra mataca kece ga na turaga. Dui biuta vinaka na nona ivava, dui qarauna vinaka na luvena gone yalewa. Ra lako tu mai qori ko ra criminal. I was rejected. Amen. Dua beka na cauravou ni Raiwaqa, Raiwasa, Jitu, Vatuwaqa, Wailea ko vakarorogo nikua. Don't allow people to define your life. Don't allow your failure to define your life. Your life is defined by the word of God. Kaya na iVolatabu ni ratou lako ratou lai vakayadrati Jisu, Turaga, ni yadra, keitou sa mate. They know exactly where to go. You can go to church, but you don't have a relationship with Jesus. Au lako mai na yanuyanu, veivolekati ga na yanuyanu ni Taufa koya. Tukuni yalo nikua, moce ga o Komo, Namuka, Kabara, Fulaga, Ogea. Qo e yadua ga na aua na fiber. Lako mai na dua na vanua, vei keitou o Komo kei Moce, e 30 minutes ga na fiber. Veivolekati sara. We come from a village, e lima na lotu dua na Siga Tabu. Lima! You talk about church, qo, keimami duri tu qo na luve ni lotu. Vakalima! Ia na lako i lotu e sega ni veisautaka na bula. Lako mai Suva, mai veisau na bula, baleta cava? A lako tu ga i lotu, e sega ni dabe tu o Jisu i loma. You can go to church, but you don't have Jesus in your life. You can go to the church, the building, but the lifestyle of the church is never in you. Going to church will not impact life. The church in you will impact people around you. Kena ibalebale, kua ni ko kaya vei au, cauravou, ni ko sega ni veisau. Gone yalewa, ko vakarorogo tu mai na Facebook. Don't tell me that you can't change. You can change. Oi talatala, au vakacalakataka qo, au vakacalakataka qo. Au lasa tiko kina dua na turaga vakawati. Au lai lawaki ke, au toro mai qo. Stop. You are not defined by your failures. Nowhere to run to. Amen. This is the greatest moment na gauna dou vunau kina. Because when I preach, I know that God is here. I know, I know it. Gauna kece au vunau kina, dou kila ni lutu tu na ilumu. Na ilumu ya au sega ni vinakata me noqu. Na ilumu ya dau lutu me waraki kemuni na vakaio ki na vosa ni Kalou. Everywhere I preach, I will do a altar call. I preach in school, I do a altar call. Keitou dau lako i ICS, ena caka ga na altar call. Ni keitou lako i Ratsukuna, ena caka ga na altar call. Keitou lako i Suva Grammar, e caka ga na altar call. Keitou lako i Draiba Primary School, e caka ga na altar call. Raici ira na kalasi dua, kalasi rua, me ra duri tu kea, lako tu na wainimata. Ke sa cici cake na kalasi dua, na kalasi rua ki na altar call, vakacava keda vakarorogo nikua? Nothing, absolutely nothing is impossible with God. Ni na laga vei keda e dua na italetale ni sere nikua. Au na sureta e dua na bula. Lako mai vei Jisu. You are going through hard times, mai. Talatala, au sega ni vakasulu tu ni lotu, sega, au sega ni gadreva nomu isulu. Au gadreva iko mo lako mai ki na icabocabo ni soro. Talatala, o yau dau biligi, au dau beci. Rauti iko vinaka qo. Hallelujah. Lako mai vei Jisu. O koya na sala dina kei na bula, na vu ni veika kece ga. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Sa mai rogo vei keda na vosa ni Kalou. Dou na veisureti 271. Vakayacori tiko na yakavi vinaka ni siga nikua. E veisureti tiko na vu ni bula. E veisureti tiko na Kalou e rawata na ka kece ga. E veisureti tiko o koya e rawa ni veisautaka na bula qori. Ko rawa ni veivakabulai, ko tale ga rawa ni veivakarautaki. Na vanua cava ko vakarorogo mai kina, au sureta tale na cauravou. Vakavirikota tiko beka mai na tutu ni gaunisala. Lako cake mai tagane. Daru mai masu vata. Dua na goneyalewa sotava na dredre. Tavutu na tao. Loma ni matavuvale. Lako cake mai vei Jisu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Dua beka na nau kavoro tiko na nomu matavuvale. Dua beka na tama e vakarorogo. Sa biuti kemudou na nomudou na. Dua beka na turaga vinakata dua na cakacaka. Au sureti iko. Lako mai vei Jisu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Haleluya. Io, o koya e tavoca wainimata. O koya e rawata na ka kece ga. Na ka sa dredre qori vei iko, na wekaqu, e rawarawa duadua ga vua na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Thank you, Jesus. Haleluya. Tavoya. Me sureti tale vakadua. Dua na cauravou, dua na goneyalewa, dua na turaga, dua na marama. Vakarorogo mai na tutu ni gaunisala. Au sureti iko. Lako cake mai vei Jisu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ko na Kalou veivakabulai. Ko na Kalou ena veisautaka na nomu situation. Dua beka tauvimate, sa sega ni rawa mai valenibula, au sureti iko na wekaqu. Lako cake mai vei Jisu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vei keda na sa tiko na icabocabo ni soro. Haleluya. Au na sureti keda. Kevaka iko sega ni lewe ni soqosoqo lotu. Tiko duri tiko nikua. Lako cake sara mai cake qo. Sureti iko, lako cake sara mai cake. Liga ni veiqaravi. Tiko sara mai cake qo. Dua beka na cauravou. Dua beka na goneyalewa. Kua ni madua, lako mai, daru mai masu vata. Na Kalou na sotavi iko na siga vinaka nikua. So na goneyalewa toka qo. Mai, lako cake sara mai cake. Liga ni veiqaravi, da duri mai dakudra. Da vakila na iserau, da vakila na ilumu. Sa tiko o koya. E ruru na ua. Ruru na cagi, maravu na ua. Ena nona vosa na Kalou qo. Baleta ni rawata na ka kece ga. E rau na mataboko. Ka yacana ko Patimio. E bula e dua na marama, 12 na yabaki. Na lakovi koya tu ni dra. E tu cake e dua na lokiloki ena mata ni valenisoro mai lagilagi. E veisau na wai me waini. Na ka rawa ni cakava duadua ga na Kalou qo. Ena ka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Vakarau dua vei keda na masu. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Vakabauta na Kalou, vei keda na sa duri tu ena altar, kakua ni cegu na masu. Vakila na iserau. Take his personal presence back with you. Hallelujah. Hallelujah. Vakadua tale. Tavoya. Vinaka vakalevu Turaga. Masulaka tiko na nomu bula. Dolava tiko na mata ni yalomu vua na Kalou. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. Hallelujah. Vakabauta na Turaga ena yakavi vinaka ni siga nikua. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, iko sa tiko ena icabocabo ni soro. Dua na italanoa mai talanoataki keda vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Dua na ivunau mai cavuti vei keda. Ni ka sa dredre vua na tamata, e rawarawa vua na nodaru Kalou. Na vanua iko duri kina, vakabauta na Kalou ni na cakacaka mana ki na nomu bula. Bera ni da na veimasulaki, cavuta vata kei au na qaqa ni masu qo. Na nodaru masu ga ni veivutuni. Nona vosa e kaya, sega ni lekaleka na ligana me dau ia na veivakabulai. Sega ni dau bibi na daligana me rogoca na nodaru ivalavala ca ga sa tosoi kedaru mai vua ena siga vinaka nikua. Masu vata kei au na masu oqo. Vakadadamuri au. Turaga Jisu, na noqu iVakabula. Vinaka vakalevu na yakavi nikua. Ko ni sa tiko vakaidina. Ko ni sa vosa vakaidina ki na mata ni yaloqu. Au duri nikua, au vakadinadinataka kau tusanaka niu tamata ivalavala ca. Au lako sese vakavuqa e matamuni. Ni vosoti au na noqu Kalou. Ni sereki au na noqu Kalou. Ni vakasavasavataki au ena nomuni dra tawa cala ka tiri mai Kalivari. Bura delaqu ki na qeteqete ni yavaqu. Vakasavasavataki au. Ni qai tauri au dei. Ni tauri au vakaukauwa. Nikua me yacova na gauna daru na veitata kina. Qo na noqu masu ni vakavinavinaka, noqu masu ni vakatutusa, noqu masu ni vakabauta. Au cabora, sega na yaca tani, yacamuni Jisu na noqu Turaga, Jisu na noqu iVakabula. Emeni. Kevaka iko cavuta vata io na qaqa ni masu ya, vakacomacomataka mada ga na Turaga ena siga vinaka nikua. Vanua ko duri kina na yakavi nikua, vakabauta na Kalou. Vakabauta na Kalou, na nomu vakabauta ena cakacaka mana kina na Kalou na yakavi nikua. Iko tauvimate nikua, drau na veibiu vata na mate qori. Iko dua sotava na dravudravua, sotava na dredre, lala ni kovate, lala ni taga. Sake beka mai na nomu cakacaka, vakabauta na Kalou. Ko na veivakarautaki na nomu matavuvale. Dua beka e backslide. Dua beka e dau mateni. Dua beka e cakava tu na ivalavala ca, lasa tu beka i tuba. Nikua na Kalou na sereki iko. Dua beka na vuvale kavoro, nikua drau na duavata. Vakabauta na Turaga ni na cakacaka mana ki na nomu bula kei na nomu matavuvale. Jiova na Tama ni lewai keimami, keimami sa vakavinavinaka na yakavi nikua. Nomuni serau sa vakasinaita na vanua oqo. Nomuni lumu ko ni sa lumuta na vanua oqo. Keimami vakavinavinaka Ni sa qele tabu keimami sa tiko kina. Nomuni vosa e lutu, e gata, e mucu na seleiwau batirua. Au sa masulaki ira era tauvimate, era duri nikua. Na mate ni mona, na mate ni vakasama, na mate ni uta, na mate ni ivi, na tubu ni draki, na mate ni suka, na mate ni kuli kei na mate ni gacagaca. Yaca i Jisu, we receive your healing. We receive your mighty healing right now in Jesus' mighty name. Lord Jesus, from the crown of their head to the sole of their feet, we declare, we decree healing in Jesus' mighty name. Au sa masulaka na gone e dabe tiko qo ena pram. Yaca i Jisu, iko na yalo ni vu ni ca, biuta na nona bula. Vosa minimini na vosa muri. Ko lako na yasana mai vei tinana, yasana mai vei tamana, biuta na bula. Spirit ni cerebral palsy, biuta na bula ena yaca i Jisu. Vakaukauwataka na suitu, vakaukauwataka na ua, me na duri na luvemuni, me na ivakadinadina bula ni kemuni na Kalou. Ko ni rawata na ka kece ga. Era duri, ena qai tukuni yalataki kemuni. Era na tukuni yalataki kemuni na tamana kei na tinana, ni kemuni na Kalou ko ni sa cakacaka mana. Vakacomacomataka mada ga na Turaga na siga vinaka nikua. Mate ni uto, na stroke, na tubu ni dra, na mate ni suka. Biuta na bula ena yaca i Jisu. E ka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, sa masulaka dua na vuvale e kavoro tiko nikua. Sa nodrau cakacaka tu ga na veiba mai vale. Dua ga na ka lailai rau veiba. Yaca i Jisu, vakamaravutaka na wasawasa ya. Yaca i Jisu, vakaruruga na cagi ya. Dua na marama yalo kaukaua vakarorogo tiko nikua. Au sa masulaka na mate lala na marama ya. Me vakamalumalumutaki koya vua na watina. Ena yaca i Jisu. Dua tale ga na Turaga dau vakalolomataka na watina. Yaca i Jisu, solia vua na yalo malumalumu me lomana ka rokova na watina. Na vakalevu na restoration nikua. In Jesus' name. Au sa masulaka na nona bula e dua, vakasaqaqara cakacaka, vinakata na promotion, seke beka mai, lala beka na kovate, lala beka na taga, ena yaca i Jisu. You will provide in Jesus' mighty name. Sa masulaka e dua e backslide e vakarorogo nikua. Kanakana tavako, kanakana marijuana, dau butako, curu siki vale ni veivesu. Dua tiko beka na kisi ni veilewai. Yaca i Jisu, ni sereka na cauravou ya, ni sereka na goneyalewa ya. Me na vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vakacomacomataka na Turaga. Vakacomacomataka vakalevu sara vua na Kalou na siga vinaka nikua. Na vanua ga iko duri kina, vosa vinakataka na Kalou qo. Kaya ga, vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai. Kaya ga vei koya, vinaka vakalevu Turaga. Na leqa cava ga iko lako curuma, kaya vei koya, vinaka vakalevu Turaga ni ko ni sa sereki au. Kaya vua. Kaya vua, kaya vua, kaya vua. Oh, hallelujah. Kaya vua, kaya vua na nodaru Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Tamaqu, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga nikua. Thank you, Father God, for the mighty revelation from you. It is from you. It is from you. It is from you, Jehovah. Thank you, Holy Spirit, for speaking into our midst. You've spoken right into our hearts. Thank you for the restoration tonight. Thank you for the healing. Thank you for everything, oh Lord. We felt your presence from the beginning of the service until now. Thank you, Lord Jesus, for the mighty man of God that has spoken the word to us. Thank you, Lord Jesus. You will grant him longer life for many iTaukeis, for many Fijians to be saved and to know you, to receive the salvation, the grace from you, which is a free gift of God. Thank you, Father God, for tonight. Thank you for the singing. Thank you for the item. Thank you for the media. Thank you for everything. Father God, we will meet again at Keri's Stand tomorrow. We just want to say thank you so much for everything. We give you back the glory, the honor and the praises, majesty and dominion to be yours and yours alone. In Jesus' mighty name we pray. And all the saints shout, "Amen and amen."